Suatu ketika sepasang kucing sedang bersedih karena akan berpisah. Sebut saja Onci dan Ongka. Onci akan pergi merantau bekerja untuk kebahagiaan pasangan dan keluarganya. Di hari keberangkatan Ongka sangat bersedih, begitupun Onci. Mereka harus dipisahkan karena harus keluar kota merantau. Ongka terus menangisi kepergian Onci, akan tetapi Onci harus tetap pergi karena tugas. Selamat bertemu kembali lain waktu Ongka dan Onci, semoga bahagia dan sehat selalu.